Ndakulandira okondedwa ku video imene mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu yemwe ali Mulungu wamphamvu zonse, Mulungu olenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Palibenso Mulungu wina koma Iye yekha basi. Ndipo dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu lilemekezeke, litamandike chifukwa cha mphatso ya moyo komanso thanzi lomwe muli nalo. Wokondedwa, Mulungu wathu ndi woyera, Mulungu wathu ndi wolungama, mwa Iye mulibe tchimo. Pachifukwa chimene chakufuna tonse tikhale oyera monga Iye ali woyera, kuti tizathe kulowa ufumu wakumwamba. Mwina ndikoyamba kuti musegule channel kapena account imeneyi kuti muonere video yomwe ine mtumiki wa Ambuye ndajambula ndizipange introduce kuti mundiziwe. Ine ndi Prophet Ntaba ndipo ndimatumikira kuchokera kutumiki otchedwa The Will of God Ministries. Ndiye ngati mukufuna kuti mupitilize kuziwa chifuniro cha Ambuye wathu Yesu Khristu kuzera maulaliki komanso kuzera ma prophecies omwe nimalandira mauneneri, tapangani subscribe ku channel chimenechi. Ngati ili account ya Facebook tapangani follow nditudi. Kukakhala ku TikTok ndio kuti mundipeza ku account imeneyi yochedwa Prophet Ntaba nditudi. Tate ndiikize video imeneyi m'manja mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse, ndi Mulungu wachikondi, Mulungu wopambana, mutamandike, mulemekezeke. Tikupemphani Yehova mutikhululukire machimo athu, sesani mmoyo mwathu, sesani m'nyumba mwathu, tumizani Mzimu Woyera atisuse ife za tchimo lina lililonse lomwe tikuchita mmoyo mwathu, malingaliro, machitidwe. Mulungu wamphamvu zonse tikupemphani mukatiyerese ndipo tikayere ngati matalala. Tikupemphani muyasise Mzimu wanu Woyera atithandize ife kuyenda njira ya chiyero. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tayikiza video imene m'manja mwanu kuti Satana asakatenge gawo lowononga uthenga umenewu kuzera m'matanthauzo oyipa, kuzera njira zosiyanasiyana. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera zonsezi, amen. Okondedwa, uthengawu ndi wachidule kwambiri koma ndi kuthandizani kuti mumvesese kuzera m'malemba chifukwa Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna kuti ndikamapereka uthenga wake ndisangoupereka ndikuthera pompo, koma ndizitha kukuthandizani kumvesesa uthenga wake kuzera m'malemba, kuzera m'mawu a Mulungu, kuti muzitha kutsimikiza ndi mtima wanu kuti izoona mawu a Mulungu sakususana ndi uthenga omwe Ambuye wathu Yesu Khristu andipasa. Potero ndiye kuti muzaziwa kuti Mulungu wathu yemwe sasusa mawu ake, yemwe sadzisusa yekha, ndiye kuti ndiye mwadandipasa uthenga umenewu. Choncho choyambirira timva uthenga umenewu. Kodi uthenga umenewu omwe kupita ku Malawi Broadcasting Corporation kapena ena mchidwe amangoti MBC, ndiye kuti akutanthauza kuti kapena tikutanthauza kuti uthenga ukupita ku MBC radio station komanso ku MBC television. Ambuye Yesu Khristu anangondituma, anangondiuza kuti ndipereke uthengawo ku MBC, Malawi Broadcasting Corporation. Kutanthauza kuti onse omwe amagwira ntchito ku MBC radio stations komanso amagwira ntchito ku MBC television stations, onsewo akuyenera kuti alandira uthenga umenewu. Chifukwa Ambuye Yesu Khristu anangotipereka uthenga kwa MBC, Malawi Broadcasting Corporation. So onse awa akugwira ntchito ku radio station koulusa mawu komanso uku komwe kuli kanema wawo, onsewo awulandira uthenga umenewu. Ndinatulusa chizungu uthenga umenewu dzulo, ngati si ndite kuti dzulo, ndipo okondedwa, anthu ena andipempha ndithu kuti ngati si munthu wandipempha kuti uthenga undiuyike mchichewa. Choncho kana uthenga umwe ndawuyika mchichewa kuti anzathu omwe amakonda mautenga amchichewa amvesesa uthengawo ndithudi. Chabwino, uthengawu ndinawulandira mwezi omwe wa August ndipo chaka chomwe chino cha 2025, ndipo Ambuye wathu Yesu Khristu anandipasa uthengawu kuti ndiupereke ku MBC. Uthengawu mchizungu akuti God wants to teach every Malawian a lesson that when he has made up his mind, no one can do anything to change things. Chabwino,
ndi mchizungu mmene anandipasira Ambuye wathu Yesu Khristu, ndiye ndiyesa kutanthauza kubweresa mchichewa. Mchichewa Ambuye wathu Yesu Khristu akuti ndauze a MBC kuti Mulungu wamphamvu zonse akufuna aphunzitse a Malawi kuti iyeyo akapanga chiganizo palibe munthu wina aliyense amene angachite chinthu chosintha chiganizo chake. Wokondedwa, Ambuye wathu Yesu Khristu akuti ndiuze a MBC kuti Mulungu wamphamvu zonse akufuna awaphunzitse a Malawi kuti iyeyo akapanga chiganizo, akachita chiganizo, palibe munthu olo ndi mmodzi yemwe angachite chinthu china chilichonse kuti asinthe maganizo ake. Uthenga umene ndomwe Ambuye wathu Yesu Khristu anati ndapase anzathu awa omwe amagwira ntchito ku MBC, mabwana pakana mmusi. Sopano kondedwa, mwina funso nkumati kuti uthenga umenewo chifukwa chani kuperekedwa ku MBC? Nchifukwa chokuti Ambuye wathu Yesu Khristu akumva komanso akuonera maprogramu omwe a MBC akuulusa pa ma radio stations awo, komanso omwe akujambula pa wireless yawo yakanema. Ambuye Yesu Khristu akumva mauthenga omwe akuulusa pa ma radio stations awo, komanso omwe akujambula pa TV kapena titi pa wireless yawo yakanema. Ambuye Yesu Khristu akumva komanso akuonera. Ndipo maprogramu anje omwe Ambuye wathu Yesu Khristu akuonera omwe ampangisa kuti andipasa uthenga umene kuti ndapasa MBC. Maprogramu ake ndiokhuzana ndi Professor Peter Muthalika. Wokondedwa, ena omwe mwakhala mukundisata kuchokera 2024, Ambuye wathu Yesu Khristu akhala akundiuza kuti Professor Peter Muthalika ndiye munthu amene iye wansankha kuti awine zisankho zikubwerazi. Ndi munthu amene iye wamsankha kuti awine zisankho zikubwerazi zapa 16 September 2025. Pachifukwa chimenecho Ambuye Yesu Khristu ndi omwe atenga zinthu m'manja mwake kuchita china chilichonse chokuti Professor Peter Muthalika awine zisankho zomwe zikubwerazi. Chifukwa Ambuye wathu Yesu Khristu anandiuza kuti palibe chomwe munthu angachite chomwe chingasinthe zosatira za zisankho zikubwerazi zapa 16 September 2025. Kutanthauza kuti palibe program yomwe wina wake angayambise, kaya ndi pa radio kaya ndi pa wireless ya kanema, yomwe ingapangise anthu kukavotera munthu wina wosiyana ndi Professor Peter Muthalika, mpaka na munthu winayo ndikuwina Professor Peter Muthalika nkuluza. Wokondedwa, palibe chomwe munthu kapena anthu kapena wina aliyense, monga mmene anandiuzira last time kuti kapena State House, palibe chomwe angachite kuti asinthe zosatira za zisankho zomwe zikubwerazi. Ambuye Yesu Khristu anandiuza zimenezo, ndipo komwe mmandisatira mbuyo mu mauthenga amenewo ndidapereka kuti ngakhale State House, ngakhale Mai Joyce Banda sangasinthe zosatira za zisankho zikubwerazi. Apa Ambuye Yesu Khristu andiuzanso kuti ndiuze a MBC kuti ngakhale wo akutulusa maprogramu amtundu wanji okhuzana ndi Professor Peter Muthalika, kumunyozesa kaya kumunena kaya zomwe mukuziwa zomwe amachitazo, Ambuye Yesu Khristu ati ndiauze kuti ngakhale wa MBC sangasinthe zosatira za zisankho zomwe zikubwerazi. Chifukwa Mulungu wamphamvu zonse ndiye yemwe akumbwezeresa pa mpando Professor Peter Muthalika, ndipo chifukwa choti iye ndi Mulungu wamphamvu zonse achita china chilichonse chomwe iye angachite ngati Mulungu kuonesesa kuti zisankho zikubwerazi woulusidwa kuti wawina ameneyo azakhala yekhayo Professor Peter Muthalika.
ndiye tatiyeni tiwerenge mawu a Mulungu okondedwa, tatiyeni tiwerenge mawu a Mulungu, tatiyeni tipite ku Masalimo mutu 94, Masalimo mutu 94 verse 8 kufika 10, timvesese no uthengawo. Akuti verse 8, zindikirani opulikira inu mwa anthu, ndipo opusa inu mudzachita mwanzeru liti. Verse 9, kodi iye wakupanga khutu ngosamva? Kodi iye wakuumba diso ngosapenya? Verse 10, kodi iye wakulangiza mitundu ya anthu ndiye wosadzudzula? Sindiye amene aphunzitsa munthu nzeru? Wokondedwa, menda nenera muja kuti Mulungu wathu ndi Mulungu wamphamvu zonse, Ambuye Yesu Khristu. Choncho akuti ndauza MBC kuti iyeyo akumva, iyeyo akuonera, akumva maprogramu awo omwe akuulusa okhuzana ndi munthu yemwe iyeyo wansankha, akuonera maprogramu omwe iwo akujambula pa wireless yawo yakanema okhuzana ndi munthu yemwe iyeyo Mulungu wamphamvu zonse wansankha kuti akhale president wa Malawi kuchokera pa 16 September kupita chisogolo. Wokondedwa, Ambuye Yesu Khristu akufuna kuti MBC aziwe kuti mawu ali osangauluse pa radio station yawo, chilichonse programu iliyonse angajambule pa wireless yawo yakanema, zonsezo zikufika pamaso pa Ambuye wathu Yesu Khristu, zonsezo zikufika mmakutu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Choncho akufuna kuti MBC adziwe kuti maprogramu awo apa wireless pawo komanso apa wireless yawo yakanema, maprogramu onsewo sangasinthe zosatira za chisankho zomwe zikubwerazi. Ambuye aonera ndipo amvera maprogramu awo, ndipo akuti ndawuze kuti palibe chomwe iwo angachite ndicho linga choti asinthe zosatira za zisankho zomwe zikubwerazi. Ndiye mwina iwo sakuziwa, nkana tikawerenga ku Masalimo 94 verse 8 akuti zindikirani opulikira inu mwa anthu, ndipo opusa inu mudzachita mwanzeru liti. Sopano MBC akukhala ngati opusa, MBC akukhala ngati opulikira, chifukwa sakuziwa kuti ndi Mulungu wamphamvu zonse wapanga chiganizo chokuti Professor Peter Mutharika abwerere pa mpando. Ndiye kaya azingokhala ku Page House sapanga campaign koma abwererabe pa mpando. Wokondedwa, kaya mukuti ndiwo ukalamba koma muziwe kuti abwererabe pa mpando, chifukwa si inuyo kapena ine yemwe tikufuna kuti abwerere pa mpando, akufuna ni Mulungu. Ndipo Mulungu apanga china chilichonse kuti Professor Peter Mutharika abwerere pa mpando. Ndiye palibe wina aliyense angasinthe zosatira za chisankho zikubwerazi. Ndi zomwe Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna kuti aphunzitsa MBC aziwe kuti maprogramu awo akulimbana ndi mphepo, akumenyana ndi mphepo yokuti sangayigwire. Ndikutanthauza kuti akumenyana ndi Mulungu. Nkhondo yawoyo si kupita kwa Professor Peter Mutharika koma ikupita kwa Mulungu, chifukwa yemwe ali kumbuyo kwa Professor Peter Mutharika ndi Mulungu wamphamvu zonse. Wokondedwa, Mulungu akafuna kusankha mtsogoleri amasankha, ndipo palibe yemwe angachite chinthu chokuti apangise kuti zomwe Mulungu akufuna zisatheke. Sikoyamba Mulungu kusankha mtsogoleri inde ngakhale wokuti ndi wachikunja, inde ngakhale wokuti si yemwe ife tikutenga kuti ndi hole kutanthauza kuti wolungama, mmene anali achina Daniel, mmene anali achina Yobu, mmene anali achina Noah. Koma nkhani ndiyo kuti ngati akuopa Mulungu amene yoyo akhoza kumugwiritsa ntchito. Mulungu amagwiritsa ntchito wina aliyense yemwe iyeyo akufuna amugwiritse ntchito. Sikuti akufunika munthu akhale ngati Yobu, akhale ngati Noah, akhale ngati Daniel, akhale ngati ndithu mwini wake Yesuyo kuti 100% ndi wolungama.
ayi. Mulungu akhoza kumugwiritsa ntchito munthu wina aliyense yemwe iye akufuna kuti amugwiritse ntchito. Ulendo uno Ambuye wathu Yesu Khristu andiwuza kuti akumugwiritsa ntchito Professor Arthur Peter Mutharika. Wansankha Professor Arthur Peter Mutharika. Choncho Professor Arthur Peter Mutharika ndi wake wodzozedwa ndi Mulungu kuti abwerere pa mpando wa president. Kaya atuluka ku Page House ukapanga kampeni, kaya satuluka, kaya kuti ndi okalamba, zilibe ntchito. Mulungu wamphamvu zonse akuti Professor Arthur Peter Mutharika abwerera pa mpando. Ndi palibe programu iliyonse yomwe munthu angachite monga zomwe akuchita MBC kuzera pa wireless yawo yakanema, zomwe zingasinthe chiganizo cha Mulungu. Iyeyo walemba. Nkana okondedwa simukutha kuona kuti ndi mmene nosopano anthu akunena kuti yayi ulatakhala pa wheelchair ife tikamvoterabe, ulatakhala kuti wakalamba ife tikamvoterabe, ulatakhala kuti awangotumiza kuti kaya vieni kunsonkhano ife tikamvoterabe. Okondedwa, taganizani kuti kodi zimene zizungochitika chabe? Okondedwa, munthu wanzeru akhoza kuziwa kuti ndi Mulungu yekha yemwe angapangise kuti anthu akonde okalambayo, anthu akonde munthu asakupanga kampeniyo ndi kupita ukamvoterabe. Na mene ndale zimakhalira pa dziko lapansi, zimenezi zikhoza kutheka pokhapokha ndi Mulungu yemwe ali mbali ya munthu ameneyoyo. Chifukwa Mulungu akhoza kusuntha mtima wa wina aliyense mmene wachitira Malawi muno, kusuntha mitima ya anthu ofunikirawo nambala imeneyo kuti ikwanire kuti akamvotere munthuyo kuti awine. Chifukwa wina aliyense moyo wake uli m'manja mwa Mulungu, wina aliyense moyo wake uli m'manja mwa Mulungu. Choncho Mulungu wamphamvu zonse akhoza kusuntha mtima wa wina aliyense kuti akavotere munthu yemwe akumfuna. Tatiyeni tiwerenge Yobu mutu 12 verse 10 kusika musi, akuti dzanja mwake muli mpweya wa zamoyo zonse ndi mzimu wa munthu aliyense. Chabwino ndingoyima kaipompo. Yobu 12 verse 10, mdzanja mwake muli mpweya wa zamoyo zonse ndi mzimu wa munthu aliyense. Wina aliyense m'Malawi muno moyo wake uli m'manja mwa Yehova, mpweya wake uli m'manja mwa Yehova. Choncho mzimu wa munthu wina aliyense m'Malawi muno uli m'manja mwa Yehova. Ndi Mulungu akhoza kugwiritsa ntchito mzimu wake woyera ndi kufikira mzimu wa wina aliyense m'Malawi muno kuti akavotere munthu yemwe iyeyo wamfuna. Ndi zomwe okondedwa zikuchitika pakali panopa. Nde Ambuye wathu Yesu Khristu akuti ndawuza MBC aziwe kuti akumenya nkhondo yoluza, akulimbana ndi iyeyo, akulimbana ndi Mulungu wamphamvu zonse. Chifukwa iye Mulungu wamphamvu zonse wapanga chiganizo chake, ndipo iwo maprogramu awo sangasinthe chiganizo cha Mulungu wamphamvu zonse. Wokondedwa, tikuti Professor Arthur Peter Mutharika ndiyemwe Mulungu wamsankha, ndiyemwe Mulungu wansankha. Kaya apita ku kampeni, kaya sapita ku kampeni, azingokhala kaya tikuti ndokalamba, koma ndiyemwe Mulungu wamphamvu zonse wansankha. Ndipo MBC aziwe zimenezo. Tiwerenge 2:2 verse 2:2 mutu 36, 2:2 mutu 36 verse 22. Akuti chaka choyamba sono cha Kirusi mfumu ya Persia kuti akwaniritsidwe mawu a Yehova pakamwa pa Yeremiya, Yehova anawusa mzimu wa Kirusi mfumu ya Persia kuti abukise mawu mfumu wake wonse, na walembenso ndi kuti verse 23, atero Kirusi mfumu ya Persia, Yehova Mulungu wa mmwamba anandipasa maufumu onse apa dziko lapansi, nandilangiza ndimangire nyumba mu Yerusalemu ndiwo ku Yuda. Aliyense mwa inu anthu ake onse Yehova Mulungu wake akhale naye akwereko. Okondedwa, Kirusi chizungu amanena kuti Cyrus, King Cyrus of Persia, Kirusi mfumu ya Persia inali yachikunja, koma Mulungu wamphamvu zonse anayigwiritsa ntchito kuti abwezerese ana ake onse a Israeli
kuchoka ku ukapolo wa ku Babylon kubwerera ku Yudea, ndipo amange nyumba ya Mulungu, the Jerusalem temple, aimangenso. So Professor Arthur Peter Mutharika ali ngati Kirusi, King Cyrus. Uchabwino anali wachikunja, koma Professor Arthur Peter Mutharika ndi Mkhristuso ndikali. Wokondedwa, he doesn't have to be a holy, a righteous, a perfect man, koma Mulungu wansankha kuti amgwiritse ntchito. Ndipo wanena Ambuye wathu Yesu Khristu kuti chiganizo chake chomubwezeresa pa mpando Professor Arthur Peter Mutharika nchotsimikizika ndipo palibe angachisinthe, kuphatikiza maprogramu omwe a MBC akuulusa pa wireless pawo kapena titi kujambula pa wireless yawo yakanema. Maprogramu onsewo sangasinthe zosatira za chisankho zimenezi. Ndiye mzimu wa Mulungu uli ndi Professor Arthur Peter Mutharika. MBC amvesese zimenezi, Malawi mumvesese zimenezi. Chifukwa choka pa 16 kupita uku, wokalamba mukunenayo ndiye mwatakhale pa mpando azikulamulirani. Yemwe mukunena kuti sangaende kupita ku kampeni, sangaende kupita kaya meeting ali mboma, kaya sangapange chani, ameneyo ndiye mwakukhala pa mpando, ndiye mwatakulamulireni. Osati chifukwa choti inu mwafuna kapena ine ndafuna, koma chifukwa choti Mulungu ndiye mwe wansankha. Ndiye poti mmene akunenera ku Yobu 12 verse 10 kuti mdzanja mwake muli mpweya wa zamoyo zonse, ndi mzimu wa munthu aliyense, asuntha mzimu wa wina aliyense, mtima wa wina aliyense, kuti ikwanire nambala yomwe ikufunikayo kuti iye awine zisankho pa 16 September 2025. Wokondedwa, inde tukuti ndi wokalamba, koma tatiye tiwerenge mawu a Mulungu. Ambuye wathu Yesu Khristu akuti chani? Yobu 12 yemweyo tupitira verse 11 usika m'munsi. Akuti nkhutu musimuyesa mawu monga mkamwa mulawa chakudya chake. Verse 12, kwa okalamba kuli nzeru, ndi kwa amasiku ochuluka luntha. Verse 12 ndipo mwe titagone. Yobu 12 verse 12, kwa okalamba kuli nzeru, ndi kwa masiku ochuluka luntha. Kwa okalamba kuli nzeru, ndi kwa masiku ochuluka luntha. Okondedwa, wokalamba mukunenayo Mulungu wamphamvu zonse wansankha. Mwachimodzi chomwe wansankhira waona kuti muli nzeru. Akuti kwa omwe ali ndi masiku ochuluka ali ndi luntha. Ngati ali nzaka zambiri ndiye kuti ali masiku ochuluka pa dziko lapansi pano. Mwa iyeyo muli luntha. Okondedwa, Mulungu wathu Ambuye wathu Yesu Khristu sayang'ana mmene ife timayang'anira. Muziwe zimenezo. Ambuye wathu Yesu Khristu akamasankha munthu, akamasankha chinthu, sayang'ana mmene ife anthu pa dziko lapansi pano timayang'anira. Tatiye tipite ku 1 Samuel. Tatiye tipite ku 1 Samuel. 1 Samuel. 1 Samuel. 1 Samuel mutu 15. 1 Samuel mutu 15. 1 Samuel mutu 15. 1 Samuel 15. 1 Samuel 15 verse 23. Ambuye wathu Mulungu wamphamvu zonse kumeneko akunkana mfumu Saulo. 1 Samuel mutu 15 verse 23. Mulungu wamphamvu zonse. 1 Samuel 15 verse 23. Mulungu wamphamvu zonse akukana ufumu wa Saulo. So 1 Samuel 16. 1 Samuel 16 verse 6 kumeneko ndikomwe neneri Samuel akukasankha woti alowe m'malo mwa Saulo. Ndikomwe David akusankhidwa. Koma anthu angapo akubwera pamaso pa neneri Samuel, ndipo Samuel akupanga mistake yofuna kudzoza yemwe Mulungu sana mfune, poganiza iyeyo ni maonekedwe yake kuti uyu ndiye woyenerayo. So tatiye tiwerenge 1 Samuel
15 verse 6 akuti ndipo kunali pakufika iwo iye anayang'ana pa Eliabu amene mwana mmodzi wa ana a Jese. Ndikubwerezanso 1 Samuel 15 verse 6 ndipo kunali pakufika iwo iye anayang'ana pa Eliabu nati zoonadi wodzozedwa wa Yehova ali pamaso pake. Verse 7 koma Yehova ananena ndi Samuele usayang'ane nkhope yake kapena kutalika kwa msinkhu wake popeza ine ndinankana iye, pakuti Yehova saona monga aona munthu, pakuti munthu ayang'ana chooneka ndi maso koma Yehova ayang'ana mu mtima. Munthu ayang'ana ndi maso, munthu ayang'ana chooneka ndi maso koma Yehova ayang'ana mu mtima. Okondedwa, ife tikuyang'ana kunja koma Mulungu akuyang'ana mu mtima. Ife tikuyang'ana kunja koma Mulungu akuyang'ana nzeru, akuyang'ana luntha. Okondedwa, chifukwa ku Yobo 12 verse 12 akuti kwa okalamba kuli nzeru. Mulungu akuyang'ana nzeru, ife tikuyang'ana kunja. Akuti ndi kwa amasiku ochuluka luntha. Mulungu akuyang'ana luntha, ife tikuyang'ana kunja. Ife tikuyang'ana kunja. Ife tikuyang'ana thanzi la munthu, mayendedwe a munthu, malankhulidwe a munthu, tikuyang'ana uhandisamu wa munthu. Ndi zomwe ife tikuyang'ana. Ni mistake imene ndiyomwe mneneri Samuel anachita. Wokondedwa, nanenso mu short period yomwe ya utumiki wanga Ambuye Yesu Khristu andiphunzitsa kuti ndisamayang'ane ndi thupi langa, ndiziyang'ana ndi mzimu wanga. Muziyang'ana ndi mzimu, muziyang'ana ndi maso aku uzimu, musamayang'ane ndi thupi lanu, musamayang'ane ndi maso anu. Okondedwa, sono izi za MBC akuyenera kuti aziwe, akuyenera kuti aziwe. Ndiye kaya akhala kupitiriza kunena profesa atapita munthu ayika ndi okalamba, kaya profesa atapita munthu ayika sangatani, kaya sakupanga kampeni, kaya sakutani, koma azoti zonsezo zofika pamaso pa Ambuye wathu Yesu Khristu. David anali wang'ono kwa onsewo m'banja la bambo ake Jese, koma Mulungu anamsankha. Sanayang'ane age, chipo chomwe Mulungu wamphamvu zonse adayang'ana. Wokondedwa, tateni tiwerenge mawu a Mulungu ku Mateyu 12:36. IMBC akuyenera kuziwa kuti inde ndi ntchito, inde ndi ganyu, koma mawu ena aliwonse onyozesa, opepera, opanda pake, mawu onse omwe akutulusa, mawu onsewo akutulusa, mawu onsewo akufika m'makutu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Zonse akulankhula pakanema ya wailesi zikuoneredwa ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndiye pa tsiku la chiweruzo akuyenera kuti azafotokoze za mawu onse opepera, mawu onse achipongwe, mawu onse onyozesa. Wokondedwa, tiwerenge Mateyu mutu 12 verse 36 akuti ndipo ndinena kwa inu kuti mawu onse opanda pake amene anthu adzalankhula adzawawerengera mulandu wake tsiku la chiweruzo. Ndikubwereza, ndipo ndinena kwa inu kuti mawu onse opanda pake amene anthu adzalankhula adzawawerengera mulandu wake tsiku la kuweruza, tsiku la chiweruzo. IMBC aziwe zimenezo. Inde ni ntchito, inde ndi ganyu, koma tsiku la chiweruzo akuyenera kuti azafotokoze. Chabwino, tingochosa zokuti ndi yemwe Ambuye amsankha kuti awine zisankhozi, koma ngakhale atakhala munthu wamba wina aliyense akuyenera kuti adziwe kuti mawu onyozesa, mawu achipongwe, mawu opepera akulankhulira nzake, mawu amenewo yenera kuwafotokozera pa tsiku la kuweruza, pa tsiku la chiweruzo. Choncho ndi machimo omwe anzathu omwe ali ku MBC akuchita, ndipo
zimenezi wina aliyense aziwe kuti ngati akupanga akuchimwa, kaya ndi ku MBC kaya ndi radio yanji, aliyense akunyoza nzake amene akuchimwa basi ndithudi. Aliyense akutukwana nzake amene akuchimwa, tonse ndi ochimwa, koma tikuyenera kuti tilape titembenuke mtima. Koma MBC uthengawo ndi one special. And tatiyeni tiwerenge Mateyu 27 verse 29. Mateyu 27 verse 29 akuti ndipo analuka kolona waminga namveka pamutu pake, namgwiritsa bango m'dzanja lamanja lake, ndipo anagwada pansi pamaso pake namchitira chipongwe nati, tikuoneni mfumu ya Ayuda. Awa ni masautso a Mbuye wathu Yesu Khristu. Wokondedwa, chipongwe chomwe anthu akunchitira Profesa Arthur Peter Mutharika si okha omwe ali ku MBC, koma ena onse kuzera social media, onse akunchitira chipongwe Profesa Arthur Peter Mutharika aziwa kuti chipongwe chimenechi chikuchokera kwa Satana. Ambuye wathu Yesu Khristu anachitiridwapo chipongwe, ndipo chipongwe chimenecho chikuchokera kwa Satana. Chipongwe ndicho chochokera kwa Satana. Koma onse omwe akuchitira chipongwe yemwe Mulungu wansankha, wodzozedwa wa Mulungu, aziwe kuti akuyenera kuti azayankhe pa tsiku la chiweruzo. Choncho Ambuye wathu Yesu Khristu amafuna kuti ndapase uthenga umenewu a MBC kuti adziwe kuti palibe program yomwe iwo angatuluse pa wireless yawo ya mawu kapena pa wireless yawo ya kanema yomwe ingapangise kuti zosatira za zisankho zisinthe ndipo Profesa Arthur Peter Mutharika asawine. Akuti palibe. Choncho akumenya nkhondo yomwe sawina, ndipo akumenyana ndi mphepo, kutanthauza kuti akumenyana ndi Mulungu ndipo sangawine, chifukwa yemwe ali kumbuyo kwa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Mulungu wamphamvu zonse. Kaya ndi okalamba, kaya sakupita kampeni, kaya maganizo mwathu sangayende kupita kwakuti, kaya sangapange chani, kaya sanganyamule weti, kaya sangatani, zonsezo zilibe ntchito. Ambuye wathu Yesu Khristu akuti ambwezeresa pa mpando pa 16 September 2025 kupita uko. Uthenga umenewu ndi omwe nimapereka uthenga omwe ndatumidwa, sindisankha ayi, sindichosa, sindionjezera, koma ndimangobwera ndi mawu a Mulungu kuthandizani kuti mumvesese. Kumapeto kwake ndikupemphani, konzani ubale wanu ndi Ambuye wathu Yesu Khristu, lapani machimo onse, mukuyenera mukhale oyera, wolungama, opanda chilema, opanda chiphuphu, mukhale ndithu mchiyero. Wokondedwa, pakuti palibe yemwe angaona Ambuye wathu Yesu Khristu popanda kukhala wolungama. Mukhale ndi tsiku lopambana, masiku opambana. Ambuye wathu Yesu Khristu apitirize kudalisani ndi kuthandizani kuti mukhale oyera, wolungama. Amen.